Ada yang relate nggak sih Bun kalau jadi IRT harus siap tenaga banyak dan kondisi badan yang harus selalu fit? Kayak sekarang nih badan aku lagi kurang fit, tenggorokan gatal dan batuk, semuanya jadi terhambat deh. Makanya aku minum madu gurah fit setiap hari karena bisa membantu meringankan batuk dan meringankan sesak nafas. Untuk cara minumnya 3 kali sehari 1 sendok makan ya. Setelah minum Gurafit, aku bisa lanjutin ngerjain pekerjaan rumah deh. Rumah rapi karena ibu yang fit. Cobain juga deh madu Gurafit. Bisa dibeli di apotek, toko herbal, atau klik link yang ada di bawah sini ya. Madu Gurafit, redakan batuk, legakan nafas.